Лыҥкынас кэрэкэ сандалым киэргэлэ, ойуулаах дьарҕаалаах сахам таас иһитэ, эҥинэ эриэккэс, кыталык бастыҥ бэлэҕэ. Кыталык фирма тупсаҕай, ураты, уран иһитэ. Күнү доҕоттор киһилик биэриини көрө олороҕут. НЛО туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Мото? Алексей Ильич, кэпсээҥин салгаан иһэҕин да баһаста. Дьэ, бу реклама кыдьык быһа түһэн хаалбыта. Да, мен ол тағына онно себята диэн үлэлиир этим. Онно эмиэ киэһээннэн баран иһэн кулуу баттыттан обычно қалдыгын диэн били Галина Петровна эппитин курдук нэлэмэҕин сиргэ уоттар көстөллөр этэ, ону көрбүппүт биһиги да. Биһиги да буолбатах, бөһүөлэк сена бары даҕаны ол чугастааҕы сэсиэттэр бары тахсаннар ол уоттары көрбүппүт. Уот халлаантан сыдьаайар дуу, эбэтэр Суох, маннык тур ыйаанан турар курдук муну уоттар. Тиреккелер ыйанан турар курдуктар да? Уоттар көстөллөр этэ только. Уоттар эрэ. Сып-сырдык уот. Дьэргин доктор Алексей Алексеевич Михайлов, космофизика институтун научнай үлэһитэ, доктор. Алексей Алексеевич, сылгы ыытарга ити туох буолбутай? Баһаалыста кэпсээри. Биһиэхэ тутулуон биир сыллаах тохсунньу официальный телеграмма кэлбитэ. Сылгы ыытар сел советын председателин Максимовтан, институт директора Шаферга. Бу биһиги территориябытыгар биллибэт уоттар кэллилэр. Неревнэ үрдүнэн көтө сылдьаллар кэлэн көмөлөһүҥ туох уоттарай диэн официальный. Ону биһи директорбит Шафер үс киһини командировкаҕа ыыппыта. Биһиги онно тиийэммит бастаан опрос оҥорбуппут. Онно кинилэр этэллэринэн бу тарелка курдук үс этээстээх объект кэлэн бөһүөлэк үрдүнэн көппүт. Ол кини бөһүөлэк үрдүнэн көтөрүгэр буоллаҕына телевизордары дьиримнээн олорор эбит, помехалыыр эбит. Онтон буоллаҕына бу икки өттүттэн буоллаҕына прожектор уоттара бааллар эбит. Уонна үс этээс курдук уоттаах. Бу дьиктитэ диэн баар эһэптэ бу кэмҥэ бу примерно бу кэмҥэ Москваҕа НЛОну көрбүттэр. Бу манна ойуута баар үс этээстээх икки өттүнэ прожектордаах. Ону буолла бу Москвалар икки МиГ истребители таһаарбыттар. Төрдөн километртэн тахсан баран чугаһаан бараннар уонча километр чугаһаабыттар. Онно буоллаан иккис иккис истребитель НЛО чугаһаабыт. НЛО буоллаана бу холобур манна алта уот баар. Ол аата уота умайа-умайа умуллар эбит. Ол манна умайбыт, онтон манна умайбыт, манна биир күн иһигэр. Оттон була бу атын истребитель уота. Бу буоллаана маны хатыска түһэрбиттэр, военный частар. Уонна быһаарбыт бу туох НЛО буоллаа размера 200 метр эбит. Оруобуна үс этажтаах, бу манна ойууламмытын курдук. Икки туттаах прожектордаах. Көрдөххө бу Бандереп уонна биир уол почтаҕа биир уол бараннар бу бөһүөлэктэн 15 километрдээхиргэ сылгы ыытартан буор күөл диэн иһиргэ бу кыһыл тууна ойууламмыт сиринэн 12 километрдээхиргэ унула турар эбит. Бастаан баллаана манна кэпсииллэринэн туруойан бэрэ 5 час киинэ кэнниттэн киэһэ таҕа оҕолор тахсыбыттар. Киинэ көрөн тахсан баранан ара көрбүттэрэ үс этээстээх НЛО турар эбит күөл үрдүгэр. Ону икки уол баран күөл төрт километрдээх күөл. Ол күөл оттуордулу биээн кыраадыска сүүрэн тиийбиттэр. Ону тиийбиттэрэ сыраах хаайабыт. Икки уол буоллаана бурааҥа олороннор бу күөл 2 километрдээх күөлү туорааннар тиийэннэр ойуур турар эбит. Ол ойуур таһыгар хотон баар, хотон дьон тахсан көрбүттэрэ ула ырааһынан турар эбит бунулалара. Онтон кинилэр төннөн кэлэннэр, бурааны төннөн кэлэннэр газикка олорбуттар. УАЗикка. УАЗикка олорор эбит. Куттамматтар эбит. Бу куттамматтар. Бу биирдэ почтаҕа почта таһааччы уол эбит, машинала. Ол машинаны бандерокко олороннор ол 12 километр айаннааннар бу Буор күөл диэн сиргэ тиийбиттэр кыһылынан мана ойуулан турар. Онтон буллааны бу мана кыһылынан орто халыма турар бу. Орто халыма биэһэн километр. Онтон онтон бу уолатта тиийэннэр буллааны дьэ көрөннөр биир-икки километр арасайанта көрбүттэр. Уол уох буолан тоҥу хаарынан барбатахтар. Кинилэр фараларын уматаннар. Морзаас күтүн курдук биэрбиттэр сигнал. Онно улахта кыһаллыбатахтар көрдөхтөрүнэ 2 метрдээх дьоннор сылдьаллар үһү. 2 метрдээх дьоннор. Дьоннор бааллар үдөссө. Ол мотоһыгар аны туран баллана көрбүттэрэ хас да улус маннык кэлэн түспүт спираль курдук ыксаабакка кэлэн объекка түспүт үһү. Алексей Алексеевич бырастыгын киһи маннык эрэнэр дьонноро аһыы сылдьар уолаттар буолбата. Аһыы сылдьар уолаттар почта уолаттара. Тыа уолаттара оһаана улааны испэттэр этэ. Бэйэхилээх тоҕуону сылларга. Уонна вообще бу сылгы ытыр олох бөһүөлэк наһаа үчүгэй дьоннордаах бөһүөлэк. Биир биир киини көрбүтэ по крайней мере. Сөп, аха. Онтон ким мин билэрбинэн баһый Уйбанабыс онтон иһи Алексей Алексеевичтен командировка курдук тиийдэххит те. Эн онно эмиэ бааргын. Сырдьаҕаннани Николай Владимирович Тарасов ыҥырбыт ол саҕана өссө. Кини ол оройуон дьаһалтатын главатын солбуйааччы этэ. Эмиэ ылбытар киһи бүтэрдэ. Ол кинилэр ол глава дьиэтин үрдүгэр тахса-тахса көрөллөр эбит этэ. Улахан хамнааһын улахан долгуйуу бара сылдьыбыт кэм этэ ол саҕана. Мин буола арыйатыннык этээри гынабын биһиги дойдубут сылгытар дойду орто халыма буолсайынан бэрт дьикти дойду. Холобур эти Роман газета курдук тахсар Дружба народов диэн сурунаал баар. Билигин да бэчээттэнэр. 12 сыллааҕы нүөмэригэр, 5-6 нүөмэригэр сурунаалларга Халыма туһунан суруйбута. Профессор Цирюльников диэн Москваҕа олорор профессор үс сыл чинчийэн үөрэтэн баран именно ортохо Магадан эҥин буолбатах. Саамай түмүгэ, ол романын түмүгэ не Москва, сердце России диир, а как ни странно Колыма. Именно орто Халыма дьонун сөбүлээн, уонна ити дьоннору даҕаны уонна уопсайынан интэриэһинэй дойду ити биһиги дьоннорбут куттамакка бурааны олоро-олоро сүүрсэн тиийэллэр эбит итинник харсаһыы уонна билигин да кэпсиэҕэ. Олус интэриэһинэй. Миэхэ риэттиэн кэллэ. Аха, Баһый Иванович, бырастыгын. Алло. Алло. Алло, сибэсит бысынан халы була күндү көрөөччүлэр. Алло. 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 Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Ким диэн ааттаахпытый? Мин Ася диэммин. Ася. Аха. Ону буоллаҕына, сэттуон хас эрэ сылга мин ити музейга үлэлиирдэн күрүлүүр күнүс көрбүтүм. Хайдах этэй Ася? Сайын эптэ. Ону халлаан олох ыбырас, күп күп-күөх биир да былыта суох. Арай дьоннор тахха-тахха үөһэ көрөллөр. Ону биир күөс эттэм. Халлааммыт туох эрэ буолбут. Таххан көрө, арай сүүрэн таххан көрбүппүт да элбэх да элбэх курук. Сурук да? Курук. Курук, курук, А, курук төгүрүк. да. Төгүрүк. Аха, элбэх да элбэх. Халлааны биир гына. Элбэх да элбэх. Ол курук була маҕан. Күп-күөх халлааҥҥа. Улахан баа куруктар. Халлааны тобус толору эп. Ой, биһи сойдубут аҕай, ону көрөн турдубут. Ону өр соҕус турда эп. Ол курук. Ону биһими көрөн турабыт. Онтон сыыйа маннык салгыҥҥа тарҕанан суох буолан истэ. Да, Ася. Сүтэн хаалла да? Ити тоҕо аа сүтэн хаалбыта, ити тоҕо туох диэн көстүбүтэ эбит буоллар туох да билбэт. Ону ким да кыайан быһаарбат. Вот оннук көрөн Ася. турабын. А? Холобура, онно ол сырдык сыдьаайдартан дьоннор тахан кэлэн бараннар эһини кытта кэпсэтээри буоллахтарына хайдах гына тигитиһиги? Сүрэм хайдан өлөр буолла. Паха! Э, Ася, уох, Тахтабатахтана шейт. Ага. Ася, чэ өр сылларга олор Ася. Дорогой бол. Дорогой бол. Эһэ эмиэ дьоллоох бол. Сенердээҕин буолу Ася. Баар ити мин киэһэлиги олох көтүппэккэ көрөбүн. Эй, Ася, махтал. Этэҥҥэ буола, ха. Биримит сеҥин Мотя ял диэн ааттаар, өссө сиэннэр кэллэхтэринэ. Дьыры табаарыстар. Мен маны тиһэн барабын. Холобура бу иһиттим дии, оҕолор хүрэн тиийэннэр, ынылоо биһини дьэ бар, ынылоо биһини дьэ бар диэбиттэр дии. Наһаа хытыылар эбитти. Холобура эн билигин кыра дьыгын эн оччолорго ынылоо көрбүтүн бараҥ миин дьэ бар диэн этэ да. Биһи ула кырар тахпын хөп намҥа бөртөлүөт кэлэн түһээччи хонууга. Онно бөртөлүөккэ хүрдэн кэлэн баран хаһытыы-хаһытыы э чар биһи атыҥҥа хайарканабыт. Дьэрэ күндү гечтер. Алексей Алексеевич, ол аты сылгы ыытарга кылгас соҕустук эттэххэ маннык курдук үс этээстээх туох эрэ Эттик кэлэн түһэн бардаҕа диэ. НЛО боростуойдук эттэххэ. Аны туран тугайбыт дьоннордоох эбит 2 метрэлээх. Улаата эн санааҕар тугай улаата НЛО диэн кырдьык баар дуо? Эбэтэр баар этэллэр ди баар байыаннайдарбыт инник ону маны кистэлэҥ туур айаннар көтүтэ дьоллоро буолуо диэн. Эн бэйэн тус бэйэн санаан холобур. Бэйэм тус санаам баар буолуон сөп. Баар буолуон сөп. Билигин даҕаны оннук технология кыана айылла илик. Уонна холобур ыытар бу көрбүттэр оруобуна бу Москваҕа байыаннайдар түһэ көрбүттэрин курдук. Оттон мин мааҕын ыйыппакка халым. Ити мииктэр иччэ чугаһаан бараннар тугу да моһуохтаабатылар да бар. Кырдык аҕыйах уочаратынан түтүк диэн курдук туда хайаабатахтар. Байыаннайдар суох. Ыппатахтар да хайаабат. Ыппатахтар холобур ыппыт случайдары бар. Бар эмиэ. Бар, онон баран бу байыаннайдар бэйэлэрин ыталлар эбит. Байыаннайдар бэйэлэрин таллар. Аа, ыталлар бэйэлэрэ катастрофа түһэллэр эбит. Оннук случай бар. Онон ыппаттар. Олус дьикти. Хөп онутун Алексей Ильич, онутун Галина Петровна сылгы ытардар улаты дьон бартоттон көрбүт дьоннор итэҕэйдэхтэрэ дии. Ол кэнниттэн деревня олоҕор туох туларыы буолбатаҕа да, дьон давлениета таххар туора ыарыы ду туох ту Наоборот үчүгэй. Эбэтэр наоборот үчүгэй үөрүү-көтүү оҕо төрөөһүнэ элбээбитэ дуо? Биир эппитэ бол манныктын ол хайдах эрэ кэлэр күнэ биллэр курдук этэ диир. Хайдах? Ол иннинэ киһи хайдах эрэ наһаа утуйуо кэлэр этэ диэбит. Да. Утуктуур. Тэймэ мен ысымыстарбын кырдык Олус интэриэһинэй чэрэ мута. Аха. Биһиги горнайдарбыт былырыын икки уоту көрбүппүт диэбиттэр. Отоко ачыкын явнай наһаа барсарсаран биһи курдук диэн илдьэ ааллар. Дьайыннар атын планетаттан киэһэлиги ыытаайаҕын диэбиттэр. Одох итэҕэйэбин баар буолуохтаах хайдах биһиги дьоннор эрэ баар буолуохпутуй диэбиттэр. Олус итэҕэйэбин мин биир бэйэм көрбөтөх эрээрибин мээнэҕэ дьоҥҥо көстүбэттэр буолуо туохха эрэ ананан ыһыдьаллар. А так бэйэм билсиэм этэ кинилэргэ. Наһаа интэриэһинэй. Баһылай Уйбаанабыс, эйигиттэн вопрос. Ынылоо холобур баар буолуон сөп диэн онтон санааҕа биһи кэллибит баһылаахпыт да диэн ону ханаан тутуһабыт. Баар буолахтарына тоҕо биһинилэри кытта, биһини кытта то дьону кытта конкретно эн мин дэсэһэн бирсэн барбаттарый. Дьэ, доҕоттор дорообуларун, хадары. Олохтор кытыспаттарый. Аа, сыыһа олороҕут эбэтэр маладьыастар, тоҕо ник контакт хоҕой? Биһиги итини кыайан өйдүөхпүт соҕо диэн быһа контактаспаттар быһыла бугатын атын өйдөөх өйдөөх дьон буоллахпыт. Даже биһиги советскай былааска олорбут дьоннор эми атыммыт ээ бугатын атыммыт. Холобура үйэ тохору советскай былааска олорбут дьоннор бугатын атын дьонтон уратыбыт. Мин атын эстетиэхпин баҕарабын. Именно орто халымаҕа холобура ити холор Диксен диэн бар 72 параллельга. Онно оһуоба ким диэн Зеркала Козырева. Сибилигин даҕаны ити интернеттээх дьоннор көрүөххүтүн сөп. Зеркала Козырева диэни көрдөөтөххүтүнэ киинэ бөҕөтүн көстөр, киинэ бөҕөтө көстөн кэлэр. Онно баар холобура именно хоту диэки инникини билиэххэ сөп диэн инники Киһилээх да хайабыт хоту баар буолла Бу бу бу. Особенно орто халыма чугас буолан биһиги да онно орто халыма мировой наука града онно оҥоруохха наада. Онно олорор учуонайдар инникини көрөр буолуохтар. Мен ирийээһин диэн орто халымаҕа баар холобура. Параллель биһиэнэ Санкт-Петербургу тэбби буолан баран онно хуох, дьукаабылуота биһиэхэ баар арыыманнык склонениелаах. Иннэ гынан орто холом условиятыгар инникини көрүөххэ сөп. Элбэх ахан дьикти. Дьикти. Дьикти көстүүтэ онно баар буолуонна кэлэллэрэ да быһыылаах ити диэкиннэ. Иннэн онно аан дойду наукатын центрын онно оҥоруохха диэн онно Колымский проект диэнинэн үлэлии сылдьабыт. Дьэ дьикти. Алексей Алексеевич, уопсайынан Саха сиригэр бу бэт кылгастык бириэмит хомуйуох наһаа кырынчык бэт кылгастык төһө ынылуо көстүбүтэ маннык биллэрий. Бу холор сылгы ыытарга тоҕуон бииргэ. Өссө ханна хаһан көстүбүтэй? Бастаан туох манна ити кэлбитэ төгүрүктэр бааллар көстөллөр Бу оптическое явление хэпте. Бу холобур Ынылуо буолбата. уу түһэн иһэн холобур тоҥон хааллаана туоха атмосфера үрдүк араҥата тоҥон хаалла муус үөскээн оптический манна куруктар үөскэхтэрэ. Онтон ынылуо төһө элбэхтик көстөр буолла иһин көрөллөр эппэ. Ордук летчиктэр көрөллөр. Уонна былыр да эмиэ көрөллөр эбит. Сонон Былыргы халар. былыр хаҕал биэни сылларга. Биһиэхэ милициялар туохтанан биэрбиттэрэ, архивтарын. Онно көрдөххө эмиэ куруук көрөллөр эбит. Куруук көстөр эбит Оксана. Оксанын атын планетаҕа олох баар. Кин онно ханнык эрэ биллибэт биричиинэн биһиги кытары билсиэхтэрин баҕарбаттар, оттон биһиги кыттыахтарын баҕарбаттар. Ол иһин оттон кинилэр хаһан эмит биһиэхэ көстөллөрө да уоҕа диэн вопрос билигин биһиги. долгутар буолаа Олус дии. интэриэһинэй. Олус Онутун интэриэһинэй. Алексей Сергеевич, биир тобу көрөөччүлэр битигэр сүбэ ама курдук этиэххэ наада курдук буолуо дии саныыбын. Өскөтүн оттуу-мастыы, айанныы сылдьан иһин туоренник дьиктини көрдөхтөрүнэ, киһи хайдах онто маннык туу гыныан нааданый холобура? Отон бастаан, конечно, контакка барар хатаммат. Хатаммат. Лучше көрөн баран, дальше тыыппакка, хайаабакка, сигнал бербекке баран надо. Бастакытынан онно, конечно, ханнык баара предмет келере, киһи билбет предмети келере кутталлаах болар. Бары баар архита тобоо болон сөп. Бар ол сәкей. Онто арай маны болдун, арай ол 2 метрлээх дьоннор бэйэлэрэ контакка таххаатаатыннар дьоҥҥо оччону хайда буолабытый? Отон хайахына то барайрын хуох контакт. 2 метрлээх киһи ханна бар этер. Аны куттану махана да да. Арай Явно күнэн эдэр. сыллыы хатаатын мотогу. Миигин явно эдэр бахтары. Куотан бесполезно. Дьэрэ доҕоттор, то бу Галина Петровна, Алексей Ильич, Баһылай Иванов сылгы ыытарга хитиканиттан улаата кэлин тугу даҕаны бу кэлин көрө иликкит. Эти 91 сылларга буолбут олоҕун 2003-кө да түөккө да мин бии подругам эмиэ бара сылдьыбыта. Эмиэ көрбүтэ. Көрбүтэ. Эмиэ тэрилтэ. Кэлэн баран кэпсээбитэ көрдүм, итэҕэйдим дии уоттары айаннаан испитим диир, чэ көрдьүс да хоҕус. Айаннаан истэхпитинэ вдруг эмискэччи баһырдаан хаалта диир. Ону бу этэр бу ынылуолар кэллилэр ди суопар уолаттар мине диэтилэр ди онно куттанным диир уонна күлэбин диир. Күллэ даҕаны уонна этэр. Миигин дьимэҥ, мин икки оҕолоохпун, оҕолом тылаайа халыахтара диэн көрдөстүм да, таҥараттан көрдөстүм миигин дьимэҥ диэн. Итинник эмиэ көрдөс. Олус интэриэһинэй. Минни баһар Олор итинник хырдык келер эти метеорит келер хепте. Метеорит келен эстеригер туга холобур үһэ тыһа эллиот оны хырдыга хырдан калар эмиске. Метеорит. Хадер мен Алексей Алексеевичка наһаа хадер маннык итэҕэйдим диэн этиэххэ наада, тоҕо диэтэр кини отон наука үлэһитин быһыытынан олох чуолкайдык араарар эбиккин дии. Бу метеорит быйылга көстөөһүнэ, оттон бу олох туспа диэн олох бэлиэтиигин. Ага. Онон Алексей Алексеевич күндү ыалдьыттарбыт бүгүн иһи манна кэлбиккитигэр бии сүрэхпититтэн махтанабыт. Бырастыгынан бириэмэбит хомойуох иһин наһаа кырыымчык. Киһи олох кэпсэтэ олоруох курдук даҕаны өссө хаһан эбит ыҥыран кэпсэппит киһи диэн баҕа санаалаахпыт. Онон бу доҕотторбут, атастарбыт үйэ сурунаал аха үлэһиттере бу тун сурунаалы биһиэхэ биэрбиттерин тун иһиэхэ бэрэх быһыытынан туттарабыт. Тири күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһи үрдээх ашой теманы кэсэттибит. Ынылуону көрдөххөтүнэ эттилер эһиэхэ чугаһааман, контакка таххаһатааман, көрөн бараҥҥыт үчүгэй баайдык бэйэҕит үйэҕит сааскыт тухары оҕолоргутугар кэпсиир курдук өйдөбүнньүк оҥоро сылдьын. Дьоллоох буолун, үчүгэй байтык бээтинсэни субботаны атаарын. Ура, товарищи! Кэллэ!